näen tegelikult seda, et juhi roll on näha jäämägesid. Miks juht ei tohiks ennast matta kuskile tööde tegemiste alla on just see, et sa ei näe hiljem neid jäämägesid, sa ei näe, mida võibolla konkurent teeb, sa ei näe seda turu olukorra muutumist ja nii-öelda neid momente. Et hästi oluline on hoida oma pea ja mõtted vabana, et sulle saaksid nii-öelda tulla need teadmised või need avastused, et turg hoopis vajab täna seda, oi, kliendid on hoopis selliseks muutunud, eks? Oi, ma pean hoopis rohkem digitaliseerima, et sa oskad näha neid asju, mida tegelikult turg tahab. Ja see Erik Mits on hästi ägedalt öelnud, et senimaani kuni juht on masinaruumis, ehk see tähendab, et kõva töö tegemine käib, siis varsti võib olla laev karil või ta ongi keskpärane laev, eks? Nii et seega ma näengi, et see, et täna see riskianalyys ongi juhitud niimoodi, et ongi nähtud neid ägedaid võimalusi tahta olla vinklis natuke teistmoodi ja mitte ennast öelda haigeks rassideks öelda töötegemise mõttes, siis me oleme ka avastanud ja näinud, et põnevaid asju, kuidas koguma seda valdkonda hoopis teistmoodi teha ja see lasekin endale mõtetel tulla. Aga need mõtted ei saa tulla, kui sul tass on tööst täis, siis sul järelikult seda tassi juurde ei mahu. Mm-hmm. Ehk sa pead oma tassi pool tühjana võtma vaba aega, mm-hmm. et laseks nii-öelda mõtetel tulla. Ehk siis juba selle pärast, et sina saaksid ettevõtet arendada, edasi viia uuele levelile või näha neid ohtusid, sa pead juba selle pärast oma ülesandid käest ära andma. Ja ainult niimoodi saab ettevõtte kasvada. Mm-hmm. Üksinda me ei kasva kuskile. Ei, üksinda vaat jällegi on hästi ägedalt öeldud, et kui seda kiiresti minna, mine üksi ja kui seda mine kaugele, mine meeskonnaga. Mm-hmm. Et see on see teema. Et kui sa tead, et sina tahad minna kaugele, siis sul ongi vaja hoida oma ägedad inimesi ja sa peadki tegelikult neid harmastama ja sa peadki nendest hoolima päriselt. Ja seda tuleb ka tegelikult väljendada, et